بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على خير خلقه أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже, диналъул вацал, Ражаб моцӀги нилъеда тӀаса ана. Ражаб моцӀалъ гьабураб лъикӀаб гӀамалги, ккураб кӀалалги, гьабураб садакъа-хайратги Аллагьас азаза даражат бахинабеги. Ражаб моцӀ тӀаса ун бахъиндал, ШагӀбан моцӀ тӀаде бачӀана, гьабги уже ахиралда бакӀарана. Гьаб моцӀалъ гьаруралги лъикӀаб гӀамалалги Аллагьас, хириял диналъул вацал, азаза даражат бахинабеги. Цинги хутӀараб къоялги Рамазан моцӀ щвелдел, гьеб Рамазан моцӀалде цинги нилъерго къаркъала хӀадуризе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Рамазан моцӀалъги, хириял диналъул вацал, гьадилан гъорлъа чи камичӀогон, Аллагь разияб куцалъа Аллагьас гӀибадат гьабизе нилъ киналго чӀаги теги. Гьанже гьаб Рамазан моцӀ, хириял диналъул вацал, цебе бачӀинги бугелъул, цо гьелдабан нилъеца кӀал ккурав чи вугин абун, тӀокӀаб жо пайда гьечӀел чагӀадаса нилъ рукӀунгутӀизе. Гьелъул магӀна щибин абунани, чияса кӀал ккуна, амма гьеб кӀал ккуялдалъун гьев чиясе кири, даража-макъам щунгутӀиха. Сундалъун? Нилъер къаркъала жаниб бугеб, къаркъала тӀад бугеб мацӀ сабаблъунха. Гьадин рагӀаби руго, хириял диналъул вацал: «إن اللسان هو قيمة الإنسان، فمن قومه زادت قيمته», – ил. ХӀакълъунго инсанасул мацӀил, диналъул вацал, цӀакъ къиматаб жо бугила. Цинги гьеб битӀун чӀезабурав чиясул къиматги борхунила, тӀадегӀанлъулила. Щай? КкечӀеб бакӀалде нилъеца нилъерго мацӀ хӀалтӀизабунгутӀиха. ЦӀуни кинабниги жоялдаса. Цинги ккечӀеб бакӀин щибин абунани, хириял диналъул вацал, нилъеца мацӀалдалъун абунани: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». ХӀакълъунго дица лагълъи гьабула БетӀергьан Аллагьасе, лагълъи гьабизе кколеб щибго жо батун гьечӀолъиялда, ТӀадегӀанав Аллагь гурунани, яги дица нугӀлъи гьабула МухӀаммад аварагги Аллагьасул расул вукӀиналда, халкъалда дин малъизе витӀарав. Чияса мацӀалдалъун гьаб шагьадат битӀанани, нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъеда гьоркьов гъов чи бусурманчилъун вукӀун. Бусурманлъун гъоб гьеб калима абиялдалъун. Гьединго, диналъул вацал, рес буго мацӀалъа цо жо абиялдалъун бусурманав чи цинги куфруяв витӀинегиха. Гьедин жо буго, диналъул вацал, нилъер гьаб мацӀ. Щайин абуни, аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «أكثر خطايا ابن آدم من لسانه». ГӀемерисеб мунагь Адамил лъимералъул мацӀалдасан бугила. Нилъеда лъала, диналъул вацал, мацӀалдалъун цо чиясе, чиясул ракӀ лъукъулеб жо абунани, гӀумруялъа гьав чиясул гьаб лъукъараб ракӀ сахлъуларо. Цинги пайда гьечӀеб калам чияс гьаби, кинаб каламин абунани, я дуниялалъе пайда гуреб, я ахираталъе пайда гуреб, цинги я гъо бицунеб жо чиясе пайда гуреб калам гьабиха. Гьебги буха, хириял диналъул вацал, гӀададасеб калам. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Чияс цониги рагӀи абуларила гьесда аскӀов, кинабго рагӀи хъвалел Ракъибги ГӀатидги абурал малаикзаби рукӀун гуронани. Щибниги жо, диналъул вацал, нилъер кӀалдисе къватӀибе бачӀунаро, нилъеца абурабщинаб жо малаикас хъван гуронани. Салафу салихӀинадасан бицана, цо лъикӀав чи валагьанила цо квешаб жо абулги чиясухъ. Гъосухъги балагьун гъос абунила, дуца абулеб квешаб мацӀалдалъун абун бугеб квешабщинаб жо, гьеб жо Аллагьасде унеб кагътида хъвал бугила. Мун ургъейила дуцго абулеб жоялда тӀад. Ахир къиямас къоялъа, цинги махӀшаралда вахъараб къоялъги, гьеб дуца абураб жо Аллагьасда аскӀоб араб гьеб кагъат, гьеб Аллагьасде цӀализе бугила. Цинги мунги вугеб хӀалалъа, цинги къечалъулъги, вакъиялъулъги, гӀицӀлъиялъулъги, ургъелалъулъги, цинги гӀетӀус дова тӀерхьунги вуге, алжаналдеги виччачӀогун, цинги гъова вуг мехалъха. Пайда гьечӀеб калам дуца гьабиялдалъун гьеб жо Аллагьасда аскӀоб, цинги цӀализе бугилаха. Цоги цо гӀарифаназул цо лъикӀав чияс абулеб буго: «Воре, мун цӀунейила тӀокӀаб, ай, дуниялалдаги ахираталдаги пайда гьечӀеб калам гьабиялдаса, хӀакълъунго гьелъ дур хӀисаб-суал ахир къиямасеб къоялъ халалъизабулел». Щай къиямасеб къоялъ, хӀадисалда буго, къиямасеб къоялъ бищун мунагьал чӀахӀиял гӀадамал батӀулаб жо бищунго гӀемер бицунел гӀадамал кколел. БатӀулаб жо щиб жо нилъеца абуна, жиндир дуниялалъул рокъоги ахираталъул рокъоги пайда гьечӀеб каламха. Гьадин калам нилъеца гьабиялдалъун, диналъул вацал, рес букӀун нилъеца абураб цо рагӀиялдалъун чи жужахӀалде ккезеги, рес букӀун цо лъикӀаб рагӀи абиялдалъунги чи алжаналде ккезеха. Аварагасул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «Мин хӀусни исламил маръи таркугьу ма ла ягӀнигьи». Чиясул исламалъул берцинлъиялдасан кколила, цинги исламалда жаниб кколареб кинабниги, жиндие кколареб кинабниги жо жибго теха. Ай, рикӀкӀалъи, щиб бугонаниги, жиндие дуниялалъул рокъоб кколареб щиб бугонаниги, кинабниги жо жибго тей, гьеб жо бугила, хириял диналъул вацал, чиясул цинги исламалда жаниб берцинлъиха. Гьанже нилъеца мацӀалъул, цинги мацӀ, цинги цӀуниялъул, бициналъул сабаб буго, хириял диналъул вацал, нилъеца гьабулеб кинабниги абулебщинаб жо мацӀалдалъха абулеб. Гьанже гьаб мацӀ гьаби цо гӀемер кӀудия зарал бижун ккечӀогун, цо ханасда ватун вуго, цо кӀудия бащда багьаялде вичу ватун вуго цо вагъ. Гьикъ-бакъи гьабун вуго, бащда багьаялде щай вичу вугин. Ос абун буго, цо мацӀ лъикӀаб гьечӀун гьесул, цо мацӀ абулев гьедин чи вугин гьавин. МацӀ аби щиб гурин букӀун, хутӀащин лъикӀаб бугин абун вичун восун вуго ос гъов. Гьанже мацӀ аби расги гьоржун ккунха осда. Вичунги восун рокъов вукӀинаш гьаванчо судугьат цеве хӀалтӀу. Цо къоялъ абун буго цинги гъов чиясул чӀужуялде, гьал дур росас ракӀалда бугин цоги чӀужу ячи. Цинги росас аскӀовги ун, гъов чиясги абун буго, гьагъай чӀужуялда вугин мун къасе чӀвайзе ракӀалда. Батиларин гьеб жо абун буго, бугин абун гьедилан. Гьанже чӀужуялда абун буго цӀидасан ва мацӀихъанаса, дуе бокьилищила цоги чӀужуги ячинчӀун гьагъаб, мунго гъосие йокьун йикӀинха. Бокьун абиларищ гъолъ? Бокьун абун буго, гьанже гъос абун буго гъолде, гьанже мун къасе цо къуртӀмахги босун, цо нусги босун айн, гъосул цинги мегежалса лъабго-ункъо расги къотӀун, гъобги босун жинде аскӀове ячӀайинха. Харашан гъолъги абиларищ гъов кьизилан, рос кьизилан гъоги чӀун, росас абун буго къасе чӀужу ячӀин вугин мун чӀвайзе. Цинги росас абун гьеб жо батиларин абун буго, бугин гьединин абун буго, гьанже мун чӀвайин балагьун гъо ячӀиналда. Гьанже рос кьижизан чӀара чӀужуги, чӀужу ячӀинан чӀара росги, гьадиланги абун кьижани гъоги ккун, цинги нус габурал добе мажгит бегьул мехалъа, гьаб бакӀалъа уже чӀвани хунего чӀужу. ЧӀужуялъул гӀадамалги рачӀун, гъо росги чӀван вуго. Росузул гӀадамал рачӀун, чӀужуялъул гӀадамал чӀван, гьадин чӀвазги чӀван, гьаб насул тӀагӀум валкӀиего чагӀазул, мацӀ сабаблъун. Гьединан цинги, хириял диналъул вацал, мацӀ буго цӀакъ кӀудияб, нилъеца цӀуни тӀалаб гьабизе кколеб жоха. Абулеб рагӀиялдалъунги бицунеб цинги каламалдалъунгиха. Аварагасул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. Чиясул иман ритӀухъаб букӀунарила, ай камилаб букӀунарила, гьесул ракӀ ритӀухълъизегӀан. ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. Гьесул ракӀги ритӀухъаб букӀунарила, гьес бицунеб, мацӀалдалъун бицунеб рагӀи ритӀухъаб букӀинегӀан. Нилъец бицунеб, цинги кӀалалъ бицунебги, хириял диналъул вацал, ракӀалъ бицунебги мувафикъан кӀиябго рекъон цадахъ ккезавизе нилъец хӀаракат бахъизе ккола. Абу Гьурайрадидасан бицараб цоги хӀадисалда аварагас абулего, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Аллагьасдаги къиямасеб къоялдаги цинги иман лъолев чияс, «فليقل خيرا أو ليصمت». Гьес абейила лъикӀаб яги вуцӀцӀун чӀейила. Я лъикӀлъи чиясе, лъикӀаб жо чиясде аби. Гьеб бугила, диналъул вацал, дуниялалъул рокъобги гьесда батулеб, ахираталъул рокъобги гьесда батулеб. Нилъеца мацӀалдалъун абураб жоха. Гьанже нилъеца, мисалалъе, кӀал ккунин абун чи вугонани, кӀал ккун моцӀги бачӀун, кӀал ккурав чиги вукӀун, цо рагӀи абиялдалъун къоц кӀал ккун вакъи гурарани чиясе тӀокӀаб пайда букӀунареха. Щай? МацӀ сабаблъунха. МацӀ сабаблъунлъидал кинабниги жо букӀуна. МацӀалдалъун дуниялалъул рокъоб чӀвай-хъвейги кколе, мацӀалдалъун кинабниги жо кколе. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб Рамазан моцӀ щвелдел жакъа къоясго нилъеца нилъерго мацӀалда контроль абизеха. Щайин абунани, нилъеца гьедилан жакъа къоясго байбихьанани, Рамазан моцӀалъги гъодилан цӀунани, гъоб цинги Рамазан моцӀ лъун хадуги, тӀадеялъул Рамазан моцӀ щвезанги гъолда тӀад хӀалтӀун, гьагъадилан цинги камилаб куцалъа гьабизе кӀвечӀунаниги, хӀаракат бахъизе Аллагьас нилъее, хириял диналъул вацал, тавфикъ кьеги. Аллагьас цинги, диналъул вацал, бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги, хӀакъаб хӀакъалъунги Аллагьас нилъеда бихьизабеги, батӀулаб батӀулалъунги Аллагьас нилъее бихьизабеги, хӀакъалда нахърилълъине Аллагьас нилъее киназего, хириял диналъул вацал, тавфикъги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.